Alah, Datuak Ampang. Iyo. Sungguah pun Datuak surang tu sajo nan taimbau, tapi dek paham jo bala Datuak. Hah, mancaliak Datuak sado ko. Namo Datuak dah sia? Datuak. Ah, cubo tu, Sis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Ini adalah pengajaran pertama dari anak cucu kita di Ranah Minang, yaitunya baru sekolah kelas 6. Sekarang kita mulai mengajarkan dasar-dasar adat Minangkabau, yaitu yang berguna sekali di Minangkabau untuk mempersilakan sesuatu tamu yang akan santap atau makan atau minum. Nah, inilah caranya yang ada di Ranah Minang. Selamat menonton. Kajinyo lah Datuak nan sakarek ka ujuang. Ambo kan mandatangkan sombah. Yo. Adopun sombah. Adopun sombah nan kan disambahkan pado wakatu iko kini. Jaga dek, Apa jaga? Jaga. Kawan-kawan yang menonton Andika Channel, ya, disebabkan jarangnya bahasa Minang ini yang muncul itu di sekolah. Itu kalau di sekolah kan bahasanya Indonesia. Jadi untuk melatih pasambahan Minang ni perlu berulang-ulang kali supaya dia bisa juga bahasa Minang, bisa juga bahasa Indonesia. Kalau pasambahan di Ranah Minang kan bahasanya bahasa Minang, bahasa Sumbar, yaitunya berbeda pula dari daerah lain. Selamat, teman-teman. Jadi, teman-teman yang akan segera dukunglah kami untuk acara ini. Mudah-mudahan pendukungan teman-teman sangat berguna bagi kami, atau masukan teman-teman sangat berguna bagi kami. Mudah-mudahan adat Minangkabau akan selalu langgeng dan terus ada di Sumatera Barat, Ranah Minang. Batumbuak bakatarawang, batamu, banamo ragam bungo adat. Kapa balabuah di muaro, riak mambao ka tangah, ombak mambao ka tapi, baalun-alun jo buiah. Tibo di karang nan ko ditambiahkan rundiang nan batambisan, nan baumpamo kayu gadang badahan rampak rimbun. Daunnyo urek taunjam, kapitalo rantiang bakarang. Bungo intan tampuak basodu jo suaso. Capek mato. Pucuak pamenan bintang banyak. Bungo lah namuah jadi putiak, putiak lah namuah jadi buah. Lah sampai masak ranun, namun batonyo lai kini tantangan urang sumbayang alah manangkap, Marangkap. Marangkap sarat jo rukun, lah asiah sunat jo paralu, di oteh wakatu lah pun tibo. Jadi di oteh wakatu lah. Di ateh. Di ateh wakatu alah pun tibo, sapai baramal malah Datuak sarato kito nan basamo, itunyo sambah nan dilakukan panjang singkek. Yo. Dilakukan panjang singkek dek pangona labiah jo kurang dek paniek jawaban. Paniliak, paniliak dak paniek. Paniliak. Kan itu tu tulisan anak. Yo. Jan itu katuka je. Ah, tu kuniang. Tu duko kuniang. Ah, sampailah. Paniliak jawaban kato nak didonga bunyi diharap nak kumbali sikian sajo panyombahan. Lah sampai tu, ah? Alah. Sampai tu. Sampai tu, ah. Nah. Nah, itu nanti sambungan ko dek urang ujuang, urang ujuang kan jawab, awak kan ni si pangka lo. Nah, kini cubo tu. Malah Datuak Paduko nan kuniang. Ambo tu, ah. Ha, tu ha. Ambo tu, ah. Mancaliak, eh. Sungguahpun Datuak surang tu sajo nan taimbau, tapi dek paham jo mukasuik sakajinyo lah Datuak nan sakarek ka ujuang, ambo ka mandatangkan sombah. Adopun sombah nan ka dipasombahkan pado wakatu iko kini, taga dek adaik nan balanggam, nyato pusako kito juo. Ditiliak wajah nan duo, partamo adaik tabatuak intan, kaduo sarak taujudullah, adaik niniak mamak kito nan baduo bagala Parpatiah nan Sabatang, duo jo Datuak Katumangguangan, adaik baliau nyanyo urang. Jikok dikakok tuak samo sungguah, manukiak pandang nan ampiang, badulang batuduang aia, barisi piriang jo galeh, cukuik jo ada di dalamnyo. Baukia bapucuak rabuang, batata barendo-rendo, batumbok bakatarawang, banamo ragam bungo adat. Kapah balabuah di muaro, riak mambao ka tapi, ombak mambao ka tangah, babalun-balun jo buiah, tibo di karang nan bak nangko. Ditambiah ka rundiang nan bak tambisan, nan bak umpamo kayu gadang badahan rampak rimbun daunnyo, urek taunjam ka pitalo, rantiang bakarang bungo intan, tampuak basadu jo suaso, putiak pamenan bintang banyak. Nah, itu bintang banyak tu. Bungo lah namuah jadi putiak, tuak putiak lah namuah jadi buah, buah lah sampai masak ranun. Namun bak tonyo lai kini, tantangan di hidangan nan ka tangah. Nan bak umpamo urang sumbayang, alah barangkap syarat jo rukun, lah asie sunaik jo paralu. Di ateh wakatu pun alah tibo, sipaik baramal malah Datuak, sarato kito nan basamo. Itunyo sambah dilalukan, panjang jo singkek dek pangana, labiah jo kurang dek paniliak. Jawaban kato nak didonga, bunyi diharap nak kumbali, sakian sajo panyambahan. Apa itu, Kak? Nah, itu lah. Nah, cubo himbau Tok Pang, Lek. Pang. Cubo Tok Pang, Lek. Malah Datuak Ampang. Yo, ambo. Sungguahpun Datuak surang tu sajo nan taimbau. Tapi dek paham jo mukasuik sakajinyo lah Datuak nan sakarek ka ujuang, ambo mandatangkan sombah. Nah, lah, sampai tu dulu. Ulang baliak imbau Tok Pang. Malah Datuak Ampang. Up, ambo. Sungguahlah pun Datuak Tadi lah, ilang lah. Dek ulang-ulang baco supayo lancar sakalimaik. Sungguahlah pun Datuak. Ulang ambo tu ado tu. Malah Datuak Ampang. Ambo tu. Sungguahlah pun Datuak surang tu sajo nan Sungguahlah dah, sungguah pun Datuak kan tu tulisannyo. Yo, ndak pakai lah mungkin, eh. Pakai lah tu. Tu corek. Corek tu. Maafin lah. Sungguah pun Datuak surang tu sajo nan taimbau, tapi dek paham jo mukasuik, sakajinyo lah Datuak. Sakajinyo lah Datuak kan? Baco lah liak anak eleh. Ah, jadi sakajinyo lah Datuak. Ah, batua. Sakarek ka ujuang, ambo ka mandatangkan sombah. Kamu pinjam? Atau ndak?